Cześć, dzisiaj się znajdujemy w miejscu, które powiem gdzie jest, bo jest na tyle charakterystyczne, że raczej wszyscy wiedzą. Jesteśmy na terenie Międzynarodowych Targów Katowickich, a właściwie przy takiej najbardziej charakterystycznej hali, która odkąd kojarzę to chyba jednak zawsze była zamknięta. Przyjechaliśmy tutaj, bo jest to miejsce, z którym czas nie obszedł się łaskawie. Na terenie MTK 28 stycznia 2006 roku doszło do ogromnej katastrofy, w czasie której zginęło 65 osób. I było to w czasie takiej wystawy targów gołębiarskich. U nas na Śląsku ta tradycja związana z gołębiami jest bardzo silnie zakorzeniona i no niestety te tragiczne wydarzenia na zawsze zmieniły historię Katowic. I dzisiaj przyjechaliśmy tutaj, żeby zobaczyć, co właściwie zostało z tego całego kompleksu. Bardzo dużo budynków zostało wyburzonych, a tutaj w tej hali, no jak zaraz zobaczycie, nie pozostało za wiele. I o tej hali też troszeczkę postaram się Wam opowiedzieć, bo jak widzicie, jej projekt jest dosyć charakterystyczny, a ja szukam jeszcze w Katowicach tych przedstawicieli brutalizmu, których naprawdę niewiele zostało. W tym momencie muszę sobie samej wejść w słowo. Przyjechałam tutaj jeszcze raz, kilka tygodni po pierwszym nagraniu, ponieważ uznałam, że intro niestety nie jest dosyć klarowne. Czy będę wchodzić do budynku? Tego nie wiem, ponieważ niestety w środku buszują złowiarze. Teoretycznie patrząc, tam jesteśmy w Katowicach, tutaj jesteśmy w Chorzowie, a tam są Siemianowice Śląskie, ponieważ specyfika naszej metropolii polega na tym, że miasta się tak dość mocno w siebie wcinają, więc faktycznie akurat ta oto budowla należy już do miasta Chorzów. I też troszkę się zagalopowałam z tym, żeby powiedzieć, że jesteśmy tylko na terenie byłych MTK, bo przede wszystkim ta tutaj budowla to jest jeden z elementów tak zwanego OPT, powstałego w latach 60. minionego wieku Ośrodka Postępu Technicznego, a autorem tej oto budowli jest Jerzy Gottfried, czyli jeden z najznamienitszych architektów minionej epoki. I opowiem Wam o samym OPT, którego większość została już wyburzona, pozostało nam właśnie tylko to. Opowiem Wam o Gottfriedzie i wspomnę też o MTK. Międzynarodowe Targi Katowickie założono w 1992 roku. Wjazd usytuowano od strony ulicy Bytkowskiej 1B w Katowicach, lecz hale mieściły się de facto w Chorzowie, w obrębie ulicy Targowej. Były to tereny wystawiennicze dawnego Ośrodka Postępu Technicznego. Dziś na tym obszarze nie mają miejsca imprezy ani wystawy. Jak wspomniałam, 28 stycznia 2006 roku zawalił się dach największego z pawilonów wystawienniczych. Zginęło wtedy 65 osób, a około 170 zostało rannych. Przyczyną najprawdopodobniej był zalegający na dachu śnieg. Była to największa katastrofa budowlana w powojennej Polsce. Pod koniec 2011 roku Międzynarodowe Targi Katowickie złożyły do sądu wniosek o ogłoszenie upadłości. Co zaś do samego Ośrodka Postępu Technicznego, to pokazana hala pawilonu CG jest dziś ostatnim dowodem jego istnienia. Hala ma status zabytku. To w końcu tutaj w 1972 roku wystawiano model kosmodromu Bajkonur, jak i radzieckie statki kosmiczne Sojus 4 i Sojus 5, a także pojazd księżycowy Łunochod. Śląsk odwiedził wówczas astronauta Aleksiej Jelisiejew. Halę zaprojektował Jerzy Gottfried, wybitny urbanista i przedstawiciel modernizmu, współpracujący z tuzami takimi jak Aleksander Franta czy Henryk Buszko, autor konstrukcji m.in. hali wystawowej Kapelusz w Chorzowie, hali kwiatów w tym samym mieście, czy też wyburzonego już biurowca Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowych w Katowicach. Pomysł powołania do życia kompleksu informacyjno-naukowego sięga lat 60., a dokładnie 1961 roku. Lat, gdy snem i ambicją ludzkości był podbój kosmosu. Ośrodek Postępu Technicznego, owoc ery Space Age, wyglądem przypominał ludzką bazę lub kolonię na obcej planecie. Kto z Was był na przykład w jednostce Czarnobyl 2, wie, jak wiele zaangażowania i środków sowieckie władze potrafiły poświęcić na realizację kosmicznego celu.
Tak więc nie tylko Spodek w Katowicach, ale i OPT przywodziło na myśl dalekie światy. Jednak pod koniec 2017 roku buldożery zrównały niemal cały kompleks z ziemią, oszczędzając tylko pawilon CG, który najprawdopodobniej wkrótce zawali się samoistnie. Zainteresowanych odsyłam do filmu dokumentalnego Archikosmos oraz do przemówienia Marcina Zasady ze stycznia 2019 roku w ramach TEDx Katowice. Dziś cały teren funkcjonującego do początku lat 90. OPT, a następnie MTK, osnuwa ponura cisza. Swego czasu w części budynków przybytkowskiej mieścił się Wydział Radia i Telewizji Uniwersytetu Śląskiego. Jednak od 2017 roku wydział przeniesiono na ulicę Świętego Pawła w centrum Katowic. Jaki los czeka kosmiczny pawilon CG? Jaki sens mają próby wymazania minionego ustroju poprzez dewastację zabytków, gdy powinno przecież chodzić o zmianę mentalności? Pozostawiam Was z własnymi myślami.